taktak lo mah a na hi zel ahi. Tua ahih manin tuni-in ah ei a thuaktu ei pan ciangah haksa mah a maimai zing mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ah ei tengkung pangin khua bang hi cih bangin ah a vui ni-in ah, ya kalvat tungah na tu a, ei pai o, na inn lamah tu phei ni, lam in kiho ni kei, hong lam lo hi ngei ka cih leh hong zui pah a. Ka ngaihtuah ciang a om didan a lunggel didan tengteng ka ngaihtuah bek a, kalvat a tua ni tum pan khua mial nai lo. Tua bang a i lametna pen bei dan a kingaihtuah a, i tate lakah leng i bek hi mah leh i suan deuh pen om a, i cinam lakah leng BA zo ciatciat le hang leng a ci tuam deuh Pasian in talent hong piak om a, a vaihawm thei deuh bang, a nasem thei deuh bang, mi tawh kisai a vaisai thei deuh ding bang a tuamtuam kiom ahi. Amah bek a hoih a dang bek zat thei kei cihna hi lo ahi. Tua bang lai-ah tuni-a hih ci bang hong tung pen hi puak hak mahmah a, salamah i lamet bei a, vai leng kigel thei lo a, mi thugen zong kitheisiam thei lo a, tulai phone dan bang hi leh a network om lo, a signal om lo. Phone 10,000 man tawi leh a signal om kei leh pha tuamtuam lo, naupangte gen kimawlna ding hi leh. Ahi hanga 2,000 mante a lawi om a, a signal a network a om leh kizang ziahziah thei. Tua mah bangin tuni-in ah a network om lo a, i lungtang a mial bikbek hun ciangin bang a Pasian in a gen nop i cih leh tuni na lametna a bei zawh nungin ah zong Topa Pasian om lai pan ahi. Tua ahih manin ah tuni-in ah kingaihsun ni. A thakthak in ah i sanang paite khempeuh lametna bei kisa, cimawh mangbang kisa. Kumpi David zong a neu cik ahi kipat a Topa hong cingpa hi, ka tasam kei ding ci-a lasapa tasam mawk ahi. Topa kei hong kempa hi, ka tasam kei ding. Lopa hingno mitmen hong kualsak a, khawlna tui gei hong pi zel ahi. A khetbuk le cian hong khamuan ahi. Ka melmate hong zosak ahi ci-a lasapa a cihna ding thei lo. A lukham, a lupnate a khitui a kawt dim. Topa bangci ding ka hi hiam? Lamet bei a om nungin na omdan ding Topa tungah ngai, amah muangin amah hong sepsak bek ding a ci thei mawk ahi. Tua ahih manin tuni-in hih ci bang lawmlawm a Pasian hoih, i hoih le hoih lo hi lo, ama tung kinga peuh leng amah hong sepsak ding ci Pasian dang a om hia? Om lo. Leitungah Pasian a tam mahmah, Hindute bekin zong 33,000 Pasian a nei uh. A hau ta uh aw. Tua teng bek a nei uh cih zong ka thei ciang kei kei hei khakpih zah hi. A hangin Hindu temple ah bangzah vei hiam a ka kikhawm a, Muslimte temple ah bangzah vei hiam ka kikhawm a, a Pasiante aw nak sap dan uh, a beng a nak mun tuak theih dan uh, sap cih tak a sap a, kikhuk cih tak a kikhuk ngai. Ei Pasian bel tua hi lo. Hong sam lecin kong dawng ding. Na muh ngei lo thil kiselte, na theih ngei lo thilte kong theisak ding, ci-in ah i Topa hong cial ahi. Topa tung kinga le a, a yang a en bang hi, bangci i theih ngeingei dingte kithei lo. I tel ngeingei dingte kitel lo. A thei dan a kiom, kitel zo lo. A siam dan a kiom, a siam lopi kihi. Topa i sap loh man ahi. Tua ahih manin den a i gen bangin Topa sapna bang a i cih leh a thuzuihna, ama mai-ah kiniamkhiatna, kihih siangthona, i satuh gawlna, i lunggulh kei ka duh ve. A poisa mah dotna tampi ka zak bel. Pastor pu Elijah te biakah i pianthakna buai ding hia le bang a le cih khawng. Lu khat vei va dot khai nga, ka pianthakna mang diam le cih khawng. Tua ahih manin tuni-in ah Topa Pasian a i kingak ciangin ama a i hih khit ciangin ah tuni-in tuate a na hi thei nawn lo ahi. Pasal nei zi nei tawh i kibang ahi. Tunin pasal khat le numei khat hong kiten ciangun a kal lakah tonkhawmin, lengkhawmin, ahih kei leh bangbang hiam khawng semin, kikhawlkhawmin om lehang zong ken pasal nei, ken zi nei cih kimangngilh lo ahi. Kizuizui kei lehang zong i zi neih lam kithei, i pasal neih lam kithei, tua thei lote bel a mi pha zo lo deuh ahi. Tua ahih manin ah tua mah bangin i zi in singpua zo kei leh zong, an hawi thei kei leh zong i zi ahihna bei tuan lo ahi. Ahi hangah an hawi a, an sepai kei leh na nakpi a sem a, ei sangah innsung khual zaw mawk ahi, a lamdang dan maw. Numeite bang. Ahi hangah na a thupi taka na sep mana i zi hi tuan lo. Bangmah sem loin inn sungah om maimai le zong i zi hi ta thotho ahi. Tua mah bangin ah tuni-in ah Topa tungah i omdan i ngak a, ama deihna bangah i kipiak ciangin ah Topa in i lampi hong pi tangsak ding ahi. A zawhna dia ka gen nop bang ahia cih leh Sam 37 tang 6na hi. I sum ahi. Sum kici a lang nih-a kiprint ahi. Mihausate dawr khawng a na et uh leh 2000 laite khawng phah diahduah maw, pam mai na et cih leh a lang khat et leh a kiprint lopi maw, dih deh tak deh tuan lo. Sum i cih both side a kiprint ahi a lang nih nih-a. Tua pen i sum kici bang a, i muh theihna lam, i muh ciang nuam i sak mahmah pen bang a, na dikdan bang na suaksak ding a, na siamtan dan le sun lai bang ahi ve le. Hih Lai Siangtho kei a ding ve le. A langlam en lecin na dik loh dan bang na suaksak ding a, na siam loh tan dan leng sun lai bang ding cih kigelh ahi. A Lai Siangtho bel kigelh lo ahi. Hei Lai Siangtho i sim ciang a, tua a nuam mahmah le tua tawh kilehbulh a langah om lian ahi. Cih hi i theih ngai. Ka dik dan bang a suak dia, ka siamtan dan sun lai bang ding nuam na mai zen ei cih ciang a bel lau zong kinei lo, poisak zong kinei lo, venthawn zong kinei lo, kei dikna sun nisa bang kuan man sel zo lo ding. I cih lai bel nop cih taka nuam a, lau ding zong om lo. Ahi hangin i pilvan mahmah na ti bel kuaman hong thei lo na sak a, Topa Pasian in hong mu lo na sak leh na dik loh dan bang bang hong suak ding a, na siam loh tan dan sun lai tawh kibang ding maw. Tua ahih manin tuni-in ah kisel zo kisa mai ven ahi. Simlamte lasak 70 le cih khawng a sihna kigo zo.